Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Para muhibbin, pengajian kitab tafsir Jalalain, semoga siaran langsung ini bermanfaat buat orang yang mendengarkan atau orang yang sedang menuntut di pondokan dengan kitab tafsir Jalalain ini. Mudah-mudahan kita semua dipermudah untuk mengamalkan apa yang terkandung di dalam Al-Quran. Salawat dan salam selalu kita panjatkan, puji syukur kita kepada Allah dan Rasulnya, dan keluarga dan sahabatnya, dan penerus-penerus sampai hari akhir. Selama kita tidak membaca kitab tafsir Jalalain ini, karena mengingat menyangkut kesehatan lah, tolong doa yang mudahan ulun dipanjangkan umur, disehatkan badan, dan apa yang diberikan ujian musibah dari Allah, semoga ulun kawa menjalani semua itu atas rahmat Allah lah, dan hanya Allah lah yang memiliki kekuasaan. Allah yang memiliki kekuasaan yang mutlak, yang tidak bisa kita mengkiri atau kita ingkari. Mari kita kaji kembali. Kemarin kita membicarakan menyangkut surah Alif Lam Mim, ini sudah tafsirnya Allahu a'lamu bimuradihi bidzalik, ini sudah. Tentang dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin sudah. Terus menyangkut masalah wa mimma razaqnahum yunfikun sudah dua nenek. Nah, ini nang ketiga pula, ayat nang ketiga lah, surah nang ketiga. Jadi sambungannya, walladzina yu'minuna bima unzila ilaika, dan orang-orang yang beriman. Nah, mereka beriman apa aja yang diturunkan Allah kepadamu. Artinya pada zaman dahulu itu yang dimaksud tafsir walladzina yu'minuna bima unzila, lalu sambungannya wa ma Allah dan Rasulnya. Tapi Allah sudah menyampaikan bahwa Allah menyuruh beriman napa diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW berupa tafsirnya Al-Quran. Wa ma unzila min qablik, artinya dan sebagaimana nang diturunkan kitab-kitab min qablik, sebelum kamu. Nah, jadi selain Al-Quran ini ada lagi Allah menurunkan. Sebelum Al-Quran turun, Allah sudah memberitahu kepada Rasulullah tentang kitab-kitab yang dipegang oleh Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim. Jadi Allah langsung mendidik Rasulullah ini.
Sehingga kata-kata ummi itu artinya dipadahkan Nabi itu kada bisa membaca dan menulis. Kalau tafsir almarhum guru ulun Syekh Muhammad Nuzhan dalam pagar bahari, Nabi itu Sidin bisa membaca dan menulis, cuma kada belajar lawan manusia. Sidin langsung diberi pengetahuan oleh Allah, sebagaimana Adam, Allah langsung memberikan pengetahuan dan mengajarkan napa-napa yang ada di dalam surga dan napa-napa yang Adam itu kena turun ke bumi, napa-napa aja kena semuanyaan dirasakan suara Allah kepada Adam, dan Adam merasakan hingga mengenal segala apa yang ada di bumi. Adam kenal. Siapa yang mengajar? Jibril. Jibril dari mana dapat perintah? Dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi kitab-kitab sebelum turunnya Al-Quran itu min qablika, kan wama unzila ilaika wama unzila min qablik. Ini tadi walladzina yu'minuna bima unzila ilaika, nah sambungannya wama unzila min qablik. Artinya sebelum turun Al-Quran itu kepada Nabi Muhammad, Allah sudah memadahkan lawan Jibril, padahkan Jibril lawan Nabi Muhammad, bahwasanya sebelum Al-Quran itu turun, sesubelum inya tuh menyampaikan dakwah, padahkan tuh Jibril. Kenapa supaya Allah menyuruh menyampaikan lawan Jibril tentang kitab-kitab terdahulu? Karena malaikat Jibril nenek begitu itu ketulahan dibawa ke atas. Apa yang diturunkan Allah sebelum kamu Muhammad? Di antaranya tafsirnya yang mengatakan Taurat wal Injil. Jadi yang diturunkan sebelum Al-Quran sudah turun dengaran Taurat lawan Injil wa ghairihuma, termasuk di dalam situ Zabur itu lah. Wabil akhirati hum yuqinun. Nah, dan orang nang berharap lah dengan hari akhirat. Mereka yuqinun. Yuqinun tuh orang-orang nang yakin, orang-orang nang memenuhi ajaran-ajaran dan memanuti dan mematuhi napa nang disuruh Allah. Nah, tafsirnya wabil akhirati hum yuqinun ini ya'lamun, artinya mereka orang-orang nang bahari itu tahu, mereka mengamalkan dan memberi diketahui setelah mempelajari, mereka pun mengamalkan. Jadi dan mereka pun semuanya juga mengetahui. Ya'lamun artinya mereka mengetahui. Siapa mereka yang mengetahui itu? Orang yang hidup di zaman Injil, Taurat, dan Zabur. Nah itu. Ulaika maknanya mereka lah. Ulaika berarti mereka. Di mausufun bima dzikra. Nah itu. Nah jadi maksudnya orang-orang yang mau usahakan dirinya mau usahakan diri mereka supaya menjadi takwa. Nah, dengan jalan mengikuti perintah lawan menjauhi larangan demi menjaga diri dari api neraka.
Jadi sambungan ayat itu ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Jadi ulaika, nah mereka siapa al mausufun bima dzikra. Jadi ulaika mereka itulah orang-orang yang memiliki atau baisi sifat-sifat yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala tadi, yaitu diantaranya yukinun, orang-orang yang yakin, kalau lil muttaqin bagi orang-orang yang takwa. Nah ini sambungannya ini adalah dzalik apa ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Nah jadi tafsirnya orang yang memenuhi sifat-sifat yang dipadahkan, di antaranya orang-orang beriman, menyifati orang yang beriman, menyifati orang yang takwa. Nah itu yang dimaksud orang yang yakin. Keyakinan itu kada kawah kalau kada dicari tata cara untuk yakin, cara untuk apa ngarannya tuh jadi orang mutahakikin, menjadi orang yang bujur-bujur takwa. Itu prosesnya belajar dulu. Satu, belajar mengaji Al-Quran. Kedua, tajwidnya dipelajari. Yang ketiga, pulang artinya dipahami. Yang keempat, pulang tafsirnya dimengerti. Nah, ini memerlukan benar ilmu nahwu, ilmu syarah, balaghah, lawan ilmu mantik, termasuk aja ilmu bayan lah. Nah, amun kada belajar nang neto bisa membaca kitab artinya kada tahu. Ya namun terototan mati jadinya. Nah itulah. Nah jadi ini ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Jadi yang dimaksud itu artinya petunjuk dari Tuhan mereka. Ya, mbak ala hudan kan ulaika mereka itu dapat petunjuk ala hudan tadi, yaitu dapat petunjuk min rabbihim dari Tuhan mereka, wa ulaika humul muflihun, dan mereka menjadi orang-orang muflihun, orang-orang yang menang. Artinya tafsirnya al-faizuna bil jannah an-najuna lil mausufun bima dzikra. Nah, artinya mereka itu yang mendapat petunjuk dari Tuhan, dan mereka itulah orang-orang yang beruntung. Kenapa jadi untung? Ambas selamat tafsirnya apalah bil jannatin najuna minan nar, nah selamat daripada api neraka. Nah kayak apa kita mengimani di dunia ini bahwa neraka itu ada? Nah kayak apa kita mengimani surga itu ada? Di dunia ini hidup ada nang nyaman, ada nang kada, ada nang sugih, ada nang miskin. Tapi semuanya itu adalah ujian Allah Ta'ala. Ujian aja itu. Nang sugih diberi ujian.
Bob, terhubung. Oh masih. Masih kena. Diinput aja. Nah, jadi minta maaf, anunya tergugur nih handphonenya. Jadi ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Dan mereka itulah orang yang mencari nabi ya al-mausufu ya kan, al-mausufu nabi madzikra, artinya orang-orang yang mengharap hari akhir supaya mereka itu yakin untuk memenuhi, supaya orang itu yakin memerlukan bukti. Misalnya ulun tahan parang, misalnya tahan tembak misalnya, sebab ulun dianugerahi Allah Ta'ala yakin. Amun sudah yakin nang kaya itu kada boleh lagi mundur. Kalau sudah maju 2 langkah mundur itu kada mungkin lagi. Artinya habis, walaupun hangus ya hangus, walaupun mati ya mati. Itu orang yakin, dan itu orang yang berpendirian, dan itu orang yang punya komitmen, itu orang yakin. Kalau kita ayam kada berubah. Nah, mentor. Nah, lalu sambungannya adalah ulaika. Jadi makna ulaika itu mereka lah gitu. Nah, al-mausufuna bidzikri. Orang mengharap akan petunjuk nenek. Petunjuk didapat itu daripada apa? Daripada anugerah Allah. Jadi ala hudan min rabbihim. Jadi mereka lah orang-orang yang mendapat petunjuk. Dari apa? Wa ulaika humul muflihun, dari Tuhannya, dan mereka itulah orang yang beruntung daripada apa? Minanar, daripada azab api neraka. Jadi orang yang kada kena azabnya itu selamat, lamun kena azab itu kada selamat. Nah itu. Jadi ada nang sugih ujian, ada miskin ujian. Nenek nang bisi duit banyak ujian, nenek nang kada bisi berduit ujian. Semuanya itu ujian. Miskin kah, sugih kah, ujung-ujungnya mati juga. Nah minta mati. Amun salah guna harta nang inya miliki itu orang nang rugi, sebab inya kena mati, anaknya pula nang menggantikan. Amun salah menggunakan kada ke jalan Allah, ini orang nang mati tadi dalam keadaan rugi, sebab meninggal harta tapi sama dengan meninggalkan dosa, sebab kada digunakan kekayaannya itu untuk membelanjakannya tuh di jalan Allah. Itu jangan bisa mengeluarkan zakatnya aja, jangan bisa mengeluarkan nang berbagi neta, kada perlu. Jadi al-faizuna bil jannati najun minan nar. Kalau arti daripada ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Nah, maknanya itu nang itu tadi. Nah, mereka lah kurang nang dapat petunjuk dari Tuhan mereka, dan mereka ulang wa ulaika humul muflihun, dan mereka humul muflihun. Mereka itulah termasuk golongan orang-orang yang beruntung.
Nah jadi ada nang celaka, ada nang untung. Nah kita pahami aja nang celaka tuh kayak apa? Urang sugih menumpuk harta, habisnya sudah. Waham lawan wahan, hubud dunia lawan takutan mati. Si miskin pulang diuji pulang dengan kelaparan, masih jakanya sembahyang, masih jaka aja toleransi lawan manusia, walaupun inya nakal-nakal, habis duit sampai ini kada berduit, sampai kada sing rokon lagi. Sampai obat habis, sabar aja kayak kamu bari penyakit lawan sehat itu ujian Allah, dan itu juga anugerah Allah. Nang sehat itu anugerah Allah, nang sakit itu anugerah juga. Lama orang paham, tapi lama kada paham ya nama ngeluh. Sebab apa? Ilmunya kada ada. Lima pahanak sabar mun ilmu kada ada. Lima pahanak sabar mun kada merasai sakit. Lima pahandak tahu nyaman nun kada mengasai nyaman dulu kau mengesahkan lawan si sakit dulu kau si sakit mengesahkan kekurangannya. Amin tuh. Ini umat Islam ini mengkaji masalah tafsir ini aneh-aneh, khususnya Allahu a'lam lah, nang lain-lain dah Allahu a'lam habisnya sudah. Nah, lalu innal ladina kafaru, nyala. Sesungguhnya orang-orang kafir ka Abi Jahal wa Abi Lahab wa nahu uma. Artinya pulang dan meminandui orang-orang kafir neto lah. Gampang Ka'abi bagaikan Abu Jahal. Di sini Ka'abi Jahal atau Ka'abi Jahil. Nah, Ka itu termasuk apa tuh di dalam ilmu balaghah? Apakah termasuk musabbah B, wajib sabah? Nah, mungkin ada mengaji nang kakaya ini kinayah sabah kada paham itu balaghah. Mun kada bisa balaghah belajar mantik pulang kada paham, mahalusi kalimahnya nena sekira orang tuh mengerti nah kayak apa. Jangan tahu baca aja. Nah jadi nang dimaksud orang-orang kafir neto di sini ke Abi, nah Jahilun wa Abi Lahab wanahuhuma, dan semisal atau seperti. Nahu itu ya seperti dan seperti atau ya seumpama yang lain selain daripada Abu Jahal. Jadi Abu Jahal nenek Allah memang berkehendak inya hidup di dunia. Allah punya kehendak nang olah jahilnya itu Allah juga. Nah oleh karena itu Allah hakun mola Abu Jahal. Cuma Allah kada hakun Abu Jahal nenek beriman sampai ke mati, sampai diabadikan dalam Quran. Tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Nah, diabadikan dalam Quran juga bahwa Abu Jahal wayah ini yang paling berbahaya daripada Abu Jahal ini sebenarnya orang munafik. Nah, orang munafik nenek ngalih habisnya dah. Agamanya sama, kepercayaan sama, sembahyangnya sama, kiblatnya sama, Qurannya sama, puasanya sama, berjakatnya sama, bahajinya sama. Nah, apa lagi? Sama. Tetapi hatinya nenek mengalir di takwa. Hatinya mengalir di takwa. Nah, jadi sawaun alaihim a'anzartahum eta.
Jadi artinya innalladzina kafaru itu bagi yang membuka kitab itu tafsirnya ya ka'abi jahal lah jahala jahala jahalu jahalu jahalun jahilun mereka nan jahil. Wah ini kalau kata-kata jahilun terpakai kalau dulu orang Al-Quran menafsirkan cuma nangagan jahil itu dicontohkan urangnya neto kayak Abu Jahal kayak Abu Jahal ini ada bukan berarti Abu Jahal itu ada percaya cumanya indah gengsi sombong bisa sudah sombong ada hakun. Makanya ditafsirkan Abu Jahal lawan Sayyidina Abu Bakar tuh kecerdasannya sama aja. Cuma Abu Bakar beriman, Abu Jahal ada. Karena Abu Jahal nenek atau Abu Lahab nenek. Itu tafsir innalladzina kafaru tadi. Jadi apabila menyangkut orang-orang kafir, keingatan Abu Jahal. Apabila ada kejahilan pada diri kita, keingatan bagi aku nih jadi Abu Jahal. Karena itu aja. Nah hendak melihat Abu Lahab tuh, nah kayak apa Abu Lahab kelakuan dituruti misalnya pelit, naudzubillah min zalik lah, pelit, gaya ulama-ulama diangkuti macam-macam, buat Habib berpilih macam-macam, tujuannya apa? Hendak tenar aja bisa sudah, hendak tenar aja, nah. Jadi lamun kita tuh membaca ayat nenek mengerti tafsirnya tersinggung kita. Innalladzina kafaru ay ka Abi Jahal lawan awa Abi Lahab. Orang-orang kafir itu ya Abu Jahal Tuhannya kan jelas. Abu Lahab Tuhannya kan jelas hingga sebutlah kata-kata kafir dari asal kata kafarah lah kafir artinya mun hendak melihat tabiat orang kafir rasakan diri kita dulu aku ini kafir kata sembahyang digawi tapi kelak batuntong sembahyang kelakuan Abu Jahal dipakai. Nah itu pokoknya macam-macam. Nah sudah nyata-nyata haram adalah sudah nyata haram tahu aja tapi tetap aja digawi. Yang penting dapat duit habisnya sudah. Nah itu jahil ngarannya. Kenapa? Jahilnya nena membunguli orang. Orang ini mau total zaman nenek pun zaman corona. Apabila kada pakai masker, dapat denda 100.000. Mau nyebut duit, mau kada berduit napa? Mau kada berduit dikurung lah. Gawian siapa? Nah kayak itu tuh orang kafir tuh, orang-orang kafir tuh orang kada beragama. Kalau orang Kristen itu banyak sejarahnya, bahkan Islam dilindungi oleh Raja Habsyah dulu karena mereka ini bertuhan satu. Nabi pun menyampaikan padahal kan penasirin ke situ cuma sih tahu bahwa di situ orang mempunyai aturan sudah, sedangkan di Makkah Madinah kada ada aturan. Nah jadi lamun kita membaca innalladzina kafaru, nah ganang diri seorang. Jangan menuduh orang kafir dulu, diri seorang nah jahil kakak. Amunnya jahil, berarti jadi Abu Lahab. Sembahyang tertinggal, nang penting gawian nang iyanya wae ini. Ulun nih mohon membaca kuliah nah di YouTube, di Facebook, siaran langsung. Supaya pian-pian ini mendengar. Namun sampai ulama atau berjalan kepada maksiat berarti bukan berarti ulama mencontoh maksiatnya, tapi menjaga supaya lingkungan kita di tanah laut ini jangan ada yang kayak itu.
ada nang memberi kabar lonto nang kayak si Imis jago bepeliharaan itik, bepeliharaan ayam, nah ayam bebinian, musangnya lakian. Allah, benar lagi Pak, ini Pak kiamat sudah. Jangan merasa panjang umur. Nah, sawa'un alaihim a'anzartahum. Nah, sawa itu kalau bahasa Arab pasaran sama aja, sawa artinya sama-sama. Nah, gitu. Tapi sawaun bisa juga selain daripada mereka. Tetapi di sini sawaun alaihim a'anzartahum maknanya apa? Sama-sama yang mereka apa? A'anzartahum. Nah, mereka tuh sama-sama yang mereka a'anzartahum ini maksudnya mengarah kepada Nabi Muhammad. Nah, mereka artinya engkau, tafsirnya bitahqiq lah. Artinya sawaun alaihim a'anzartahum ini sama-sama yang mereka. Nah, mereka beri apa? Peringatan. Jadi bitahqiq. Ini hamzatain lah, hamzatain wa ibtidali tsaniyah alfan wa tasfiluha wa idza qala alfa bainal musahhalati wal ukhra wa tarakihi. Itu tafsirnya. Nah, jadi nengaran sawaun alaihim artinya innalladzina kafaru sawaun alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Jadi sesungguhnya orang-orang kafir itu yang kayak Abu Jahal, kayak Abu Lahab lah. Nah, dan selainnya sawaun alaihim a'anzartahum sama aja bagi mereka. Apakah kamu beri peringatan? Yang dimaksud a'anzartahum artinya orang a'anzartahum sudah kali beri peringatan. A'anzartahum. Jadi a'anzartahum ini maknanya dengan dua buah hamzah secara tegas. Jadi hamzahnya itu dua, a'anzartahum tuh. Nah, bacaan di Quran tuh hamzahnya dua buting, alifnya dua buting. Nah, hamzah ba'andak di atas alif, nang kedua pulang hamzah ba'andak di atas alif. Saking tegasnya tuh sudah a'anzartahum. A'anzartahum. Jadi makna a'anzartahum berarti apa? A'anzartahum. Nah, dengan dua buah hamzah artinya di atas ada hamzah, di bawahnya alif, di atas hamzah, di bawah alif pulang secara tegas. Artinya tegas benar nenek. Allah Ta'ala memadahi orang a'anzartahum nenek. Nah, lalu sambungannya apa? Jadi makna bitahqiq lah, maknanya bitahqiq. Jadi sama aja gitu, sama aja bagi mereka. Apakah kamu beri peringatan? Atau makna a'anzartahum yang lebih tegas itu lagi adalah dengan dua buah hamzah. Huruf hamzahnya itu dua, alifnya dua, di atas alif ada hamzah, satu alif pulang ditambah, di atasnya pulang ada hamzah. Itu tegas sudah.
Artinya dengan makna dua hamzah itu menunjukkan apa? Ketegasan. Nah, dapat pula hamzah nana hamzatain wa ibdalil tsaniyah alfa wa tashiluha wa idza khala alfa bainal musallamati wal akhra wa taraqihi. Itu tafsirnya apa? Nah, tafsirnya tadi anzartahum itu maksudnya dengan dua buah hamzah tadi secara tegas. Nah, jadi dapat pula hamzah yang kedua itu dilebur atau dihilangkan menjadi alif hingga hanya tertinggal seikung hamzah aja lagi yang dibaca. Nah, nang dibaca apa? Nang dibaca panjang. Nah, sebenarnya ada tiga lah. Sawa'un 'alaihim a'anzartahum minta. Nah, jadi ini ditahqiq ini membenarkan segitu kuatnya Allah membenarkan ayat bahwa Abu Jahal, Abu Lahab itu kada kau dituruti hingga ditunjukkan bahwa bubuhannya itu kada bagus kelakuan hingga diandak secara kinayah nengaran hamzatain wa ibdalus tsaniyah. Jadi hamzahnya itu Abdul yang keduanya itu alfa wa tashiluha wa idza khala alfa bainal musallamati wal akhirah wa taraqihi. Wajib jadi baca wa taraqihi ada waw di situ. Nah, lalu sambungannya am lam tunziruhum la yu'minun. Ya li'ilmillah minhum dzalika fala tatma'u fi imanihim wal indzara i'lam ma'a takhwif. Nah, itu. Jadi amlam tundiruhu la yu'minun. La amlam tundiruhu la yu'minun. Nah, ya amlam tundiruhum neneh tafsirnya pula li ilmillahi minhum dzalika. Kada mau dibaca zalaki, paling kada dzalika itu huruf sudah. Nah, bisa. Nah, li ilmillah dengan ilmu Allah. Artinya mereka kada beriman di ilmillah minhum dzalika fala tatma'u fi imanihim wal indar i'lam ma'a takhwif. Itu. Nah. Jadi maknanya itu amlam tunziruhum la yu'minun. Tadi sawa'un alaihim a'anzartahum kan sudah itu sama aja bubuhannya itu. Apakah diberi peringatan dengan tegas juga kita memberi peringatan dengan orang-orang nang kayak itu, tetapi nya kata masih sebab Tuhan sudah mandaki nang kayak itu. Kalau manusia naudzubillahi min dzalik, manusia dia jadi wali Allah taala, tapi Allah kada itu apa dah kawalian orang itu. Berjanji Allah Ta'ala, ya Allah Ta'ala nabi janjinya orang dijadikan wali Allah, wali kutbul akwan, sayyidul kaun ya, mudah sudah kata katuju akhir matinya itu mampus si wali tadi, mampus si ulama tadi mati. Nang alim-alim itu ada selamat. Kenapa? Karena keharusan bagi Allah maulah itu. Harus saja mola orang hari ini alim, besok jadi wali, kada alim. Hari ini jadi wali, besok jadi wala. Itu keharusan aja bagi Allah nang kayak itu. Makanya kalimat penegas itu biar dipadai ya Allah Ta'ala-nya mah kata kawa juga. Ini tetap kada percaya sebab kenapa? Allah kada mau ini percaya. Allah punya mau menciptakan orang nang kayak itu, tapi nya kada mau orang itu percaya lo Nabi. Aja dia beli orang Nabi Muhammad tuh memadahi datangnya kada masih.
tahu juga tuh tetapnya kada masih membangkang juga tetap nang kayak itu kan sudah tafsirnya. Artinya lamun Allah Ta'ala itu sudah awalnya uangnya wali, awalnya uangnya alim, rajin sembahyang, puasa, ayo sudah bajakan, ayo bahaji, ayo, rajin aja menggawi, tapi di akhir hayat matinya diponis Allah Ta'ala masuk neraka. Maksudnya Nabi ya, artinya orang nang kada tapi sembahyang lah, jangan merasa kada dapat rahmat Allah. Banyak-banyak mengharap rahmat Allah. Berapa banyak sembahyang yang tertinggal ya Allah. Ulun meminta di akhir hayat ulun itu husnul khatimah, itu aja. Apabila husnul khatimah, itu wali sudah, setidaknya orang soleh. Apabila kita meninggal husnul khatimah, paling kalah derajatnya wali. Amun orang tuh meninggal husnul khatimah, paling kada orang alim. Kada mau orang husnul khatimah tuh alim kada sudah. Soleh kada, berpengetahuan kada. Allah punya ciptaan kayak itu. Allah hakun maulah, tapi Allah kada hakun uang nibit iman kada hakun. Jadi orang solehnya kada hakun, serba kada hakun tadi. Nah itu kehendak Allah. Makanya di sini tadi kan hamzatain, dua hamzah di sini wa ibdal tsaniyah alfa wa tashiluha wa idza khala alfa bainal musallamati wal ukhra wa tarafihi. Jadi amlam tunziruhum la yu'minun, maknanya beliuran muntong tapi nya kada bima. Baliuran juga sampai Nabi Musa memadahi tetap jalan inya juga kada hakunnya maimpati jalan nang di perintah oleh Allah. Ulunina selalu berlindung kepada Allah daripada perbuatan nang kada baiknya itu olah Allah Ta'ala juga. Cuma ulun memohon berharap ya Allah, kejahatan yang kau anggap di diriku, kezaliman yang kau anggap di awakku, di hatiku, tapi aku berlindung kepada Engkau. Kejahatan itu adalah Engkau yang menciptakan, sedangkan ulun kada bisa. Lalu napa? Jangan putus asa, terus mengharap rahmat Allah luas. Allah kalau Allah mengampuni gampang. Jadi kita kada mau menilai, terlalu memuliakan ulama jangan juga berlebihan. Nya dua aja. Allah lawan Rasulnya, Quran lawan hadis. Pegangnya itu. Konsepnya jalanakan. Kerjanya perlu harus pakai nenek, nenek berjalan, perlu salawat, perlu baju, ada apa-apa. Yang penting aurat tertutup, sembahyang jangan ditinggalkan. Pokoknya mah khadam lawan kuni kan, tikas ikhlas saja sudahlah masuk surga, ikhlas saja. Apabila kamu melihat kelakuanku yang aneh-aneh, ikhlas saja sudah. Jangan lagi ucap tidak sanggup menuruti guru aja, saya kan sanggup tidak. Kena bedom, kena baca Quran, kena itu ini segala macam. Itu menandakan hati orang itu rigat. Nah, apabila bisa rigatnya tutupi, kerigatan tak merasa rigat. Seorang yang merasa rigat tutupi, atau seorang merasa baik, merasa ianya tutupi. Dengan apa? Nang sekira-kira Allah ridho daripada dipuji manusia, Allah saring nengaliham nenek. Jadi amlam tunziruhum la yu'minun. Jadi maknanya itu apa ya? Nah, la yu'minun li'ilmillahi min dzalika fala tatma'u fi imanihim. Nah, jadi biar Allah Ta'ala menghendaki dzalika
urang-urang nang kada masih fala tatma'u dan inya kada bakalan apa ngarannya taat lah fi imanihim pada kepercayaan mereka. Jadi mereka tuh tetap kada percaya, kada beriman. Wal indar, nah i'lam ma'a takhwif, nah i'lam ma'a tauhid. Jadi am lam tunzirhu la yu'minun. Jadi apa tafsirnya? Nah itu telah diketahui oleh Allah, maka janganlah kamu berharap orang neto beriman. Inzar anzar apa atau peringatan artinya. Nah kita tuh memberitahu tentang kebenaran bisa dengan cara ancaman. Ancamannya nyawa masuk neraka, tapi tetap banyak kada takutan. Nyawa kena disiksa dalam kubur, tetap anzarnya tetapnya kada hakon beriman. Pada tahu aja rumus hidupnya tujuannya mati. Kada lagi tujuan berarti tujuannya umur sekian tahun tujuannya kemana? Kalau bang mati. Nah, amun sudah mati dalam keadaan kada beriman, nenek mati su'ul khatimah ngarannya. Su'ul khatimah. Nah itu tafsir sudah. Wal indar, nah ada ma'a tahwid. Nah makanya Nabi Muhammad itu Muhammad nyawa jangan terlalu banyak berharap, orang banyaknya biman lah nyawa. Jangan tugas nyawa Muhammad sebutin aja. Tugas Nabi Muhammad nih sebutin aja, menyeru. Apabila masih orang yang disuruh tadi berarti dapat hudan petunjuk Allah. Selamat orang itu umpat jadi sahabat Nabi, jadi umat Nabi. Ada pula jika Allah Ta'ala nyawa mengalihi biliuran nyawa memadahi kada ada harapan juga masih. Sebab tugasnya Muhammad yang menyampaikan urusan beriman lawan kada itu urusan udah Allah Ta'ala. Nah apalagi jelas saja sudah dalilnya, jelas saja sudah tafsirnya nak itu. Jadi Tuhan Guru besar Allah Ta'ala itu kada mandaki Tuan Guru, jadi Tuan Guru besar bolang ganal. Mun Allah di ayat-ayatnya tuh uang tuh kadang ketujuh Allah, kadang ketujuh su'ul khatimah juga matinya. Kalau kan diidentikan su'ul khatimah ini orang nang tertentu nang maling perampok apa itu ini kada. Akhir ayatnya tuh nang penting, makanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam apa udah sih den? Mangkana akhir kalimatul la ilaha illallah dakhalal jannah. Apabila hendak mati dah nyawa dicabut, kawannya mengucap la ilaha illallah, muntuhnya mengucap, hatinya mengucap, selamat sudah. Biarkan dia jadi orang soleh, biarkan dia jadi orang alim, biarkan dia jadi wali, ikhlas saja tak sudah. Ya orang sembahyang jadi makmum ikhlas saja, sambil belajar ilmunya ikhlas saja belajar itu, mengamalkan ikhlas pula. Mun Allah ridho selamat. Lalu ulangi uji Nabi apa? Man kana akhiru kalimatul la ilaha illallah dakhalal jannah. Apabila hendak mati lalu muntung ngabucap la ilaha illallah, langsung meninggal. Itu husnul khatimah neta. Ulunnya ya Allah, gak sebanyak benar bisi dosa nangkaina membaca nenek nalah tafsir nenek ya tuh keganangan kelakuan ulun nang jahil bahari, kaganangan benar kenakalan ulun. Guru-guru ulun di Senawiyah negeri Pelihari tahu lawan ulun kelakuan ulun tahu beratan orang. Guru-guru di situ tahu.
Cuma doa-doa sidin mungkin nang mujarab. Inang ulun dilarikan ke dalam pagar sekolah. Setuman dibanggil makadam, langgur banggil ke Makkah. Mbak sudah tuntong di Makkah itu boleh. Tuntong hanya paham. Hanya paham. Nah, bah guru-guru ulun tuh meninggal. Hanya ulun paham. Hanya ulun mengerti. Ini nih pandang dimaksud sidin bahari deh. Cara membaca Quran itu apabila sudah terbuat innalladzina kafaru, jangan mencari orang kafir, jangan diri seorangnya perbuatan dan termasuk perbuatan kafir kah? Cara mencari dunia gaya orang kafir kah? Makan minum nanggasan bi ibadahnya itu makanan orang kafir kan yang dimakan. Itu aja. Apabila innalladzina kafaru sudah pikirannya kesorang aja lagi. Duit yang dibari orang dibari nih duit dari mana, dari halal atau kada, haram apa kada, kayak itu aja. Kalau dosa innalladzina kafaru sesungguhnya orang-orang kafir kada perlu. Apabila innalladzina kafaru ingat akan masa seorang ini pernah jahil, pernah mungkin menyahut di kuitan, wani lawan kuitan, menempel rumah, bekalahi, pepayang, bersodok-sodokan sesama muslim, mabuk gawian, ngobat, menyabuk, napa? Apa tujuan hidup itu napa? Kemana? Anda kemana dibawa? Ini diperintis di sawan sapasagan samunyaan, sabu-sabu nenek. Makanya julun coba pang dimusnahkan sabu-sabu tuh amun barbuknya tuh ada di kepolisian, itu bukakan di kejaksaan, barbuknya tuh dikirim di situ, musnahkan di laut, buang 20 kilo 30 kilo tuh ini kada dipakai. Kayak apa? Ulun nenek orang karena bobat nang kayak ini. Cuma dengaran dokter memadakan tubuh ulun memerlukan nenek kata kawan di stop. Sama kayak guru sekompor bahari. Ulun dokter Yuli Jadarusyo sampai dokter Yuli Jadarus bahari kalau di sekompor disuruh guru. Bahayanya narkoba bahari. Dilanjut ada kan? Efeknya, dampaknya macam-macam. Kalau ulun ini kalau makan obat, anu kontrol aja. Nyaman aja disuruh jangan kepada tabas aku aja disuruh berguling aku aja tuh mun kada makan obat lamunnya apa lamunnya kada makan obat amunnya sudah makan obat ulun tahu oh ini salah nenek ini salah jangankan memimpin diri sorongan memimpin rumah tangga aja lu kada beres apalagi handang. Misalnya ada orang calon yang bupati mau urusi dirinya aja ada paham, mau urusi dirinya aja ada, apalagi rakyat mau urusi rakyat kayak apa nih tuh? Jadi apabila sudah innalladzina kafaru kaganangan pemimpin-pemimpin se-Indonesia dan nang jahilnya keganangan termasuk seorang sebab kenapa pemerintahnya jahil tahu umpat ulama jadi jahil ulama ini penentukan nangan ke atas habang tahu lah kan ke atas habang apa habang lagi habang apa biru celaka 12 jiwa maka jebubuan lamun kada bedudnya jingkap gigi sakit, anak butuyuk, rumah miris, bagas kadada, anak 19 kayak apa mandi, cabukan dalam semua aja lagi buat digensok udah nah kayak itu aja lagi Allah khatamallah ala qulubihim. Nah, takutan atuhnya mendengar ayat nenek jantung nenek
berdebar-debar mendengar khatamallahu ala qulubihim. Ya Allah ya Karim, amun sudah Allah mengunci hati kita nenek, iman kada bakalan masuk, ilmu kada bakalan terpakai, ilmu kada bakalan tak amalakan. Ulun kada menyambat siapa-siapa. Ini seolah-olah Allah Ta'ala bu pendai lan ulun nyawa ndo kunci nyawa hati nyawa. Khatamallahu ala qulubihim. Nah, apa kabar? Mun sudah hati itu dikunci oleh Allah Ta'ala, kamana minta tolong, sembahyang pangoler, darak sana darak sini tayuk aja dihantam, dipelihara orang nang kayak itu, mondong pegacau. Nah, jadi ngalih sudah. Nafsi sudah, ini nafsi sudah. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa walahum azabun azim. Mendengarnya Allah pada ajab wa na'udzubillah telah dibaca tak khatamallahu ala qulubihim. Na'udzubillah minasyaitonir rajim. Aku berlindung kepada Allah daripada Allah karena mengunci hati kita ini. Keganangan bini, keganangan anak, keganangan jiran tetangga, keganangan sahabat-sahabat. Amun dikunci Allah, ya Allah ya Karim. Kada harap lagi pacang husnul khatimah. Itu su'ul khatimah aja lagi. Tersinggung, takutan membaca ayatnya, gemetar. Wa ala sam'ihim. Nah, dipadahi juga tuh bapi himatun oleh Nabi. Tetap aja nah kada masih. Apalagi ulama, apalagi orang soleh bapak pada Quran nyata-nyata mukjizat Rasulullah nenek jadi baca kada merasa tersinggung. Coba tersinggung. Man khatamallahu ala qulubihim, unda kunci ya Allah Ta'ala hati bubuhan eta. Nah sekelompok etna unda kunci. Hingga nang timbul hubud dunia aja kadang mikirkan lagi akhirat. Yang penting jadi duit selesai. Keganangan bahari, keganangan sampai wayah ini keganangan terkunci ke hatiku inilah. Kenapa jadi koleng sembahyang tak kunci ke hati gue nenek? Tak makan haram enggak? Itu pikiran di hati kita. Lamun sudah khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, tafsirnya apa? Tabi'u 'alaiha, ulang tabi' 'alaiha wa istaw. Nah, fala yadkhuluha khairan. Nah, artinya namun sudah menutup hati, Allah menutup hati mereka itu lah. Nah, apabila sudah hatinya tertutup, maka kada dapat lagi disembuhkan. Pacang kada masuk kebaikan-kebaikan. Pada Al-Quran, pada hadis, banyak aja ulama digumbungi orang, digumbungi orang, bulik, tetap aja nang kaya khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawatu wa lahum adzabun azim. Adzabun azim nena pernah kasus dirasakan sakit gigi itu azab sakit. Nah kayak apa azab di dalam kubur, awak dikutili oleh ibak di kerangka. Nyaman gak? Dola nang kayak itu. Nah, tabi'
alaiha wa istawiri. Nah, fala yadkhuluha khairan. Artinya Nabi kalau sudah hati ditutup oleh Allah Ta'ala, hati orang-orang neto, nah maka orang nang tertutup hatinya neto kada dapat lagi masuk tentang kebaikan khairan. Nah yadkhuluha khairan artinya kada bakalan masuk ke hatinya khairan tentang kebaikan. Akal hatinya kada hakunnya berbuat baik itu kada hakun. Menolongi aja kada hakun. Senonoh membantu, senonoh menolong umat. Sambatan ini nah. Sambatan nih menyanyari. Menyanyari. Kada kurang ajar nih tuh. Urang nang totok telah lawan urang nang berpengetahuan nang jahil tuh pasti kalah sudah, sesat kalahnya. Jangan coba-coba itu. Nah, jadi kada bakalan masuk kebaikan itu dipadahi laninya. Karena apa? Matanya terkunci, apalagi matanya ditutup. Kebaikan itu ditutup oleh Allah Ta'ala hingga ini kada hakun berbuat baik biar dipadahi dan kada masih habis sudah. Nah wa ala sam'ihim ay, nah apa ngarannya qawasa'ah ya qawadhihi fala yantafa'una bima yasma'unahu minal haqqi. Napa aja nang dikesahkan nang disambat tentang kebaikan yasma'unahu minal haqqa nang dipadangar nang dipadahin ini yasma'una mereka tuh dipadahi dengan cara nang baik nang bagus-bagus gawian nang baik-baik minal haqqa daripada nang bagus-bagus ya atau kada akuninya wa ala absarihim gishawa. Nah apa tafsirnya? Nah tafsirnya apa? Apa fala yubsirunal haqqa. Inya kada melihat lagi kebaikan itu kada melihat. Karena inya sudah tertutup hatinya, tertutup matanya, tertutup telinganya dari apa hal kebaikan. Artinya kada masuk kebaikan yang disampaikan oleh ulama-ulama, orang-orang nang soleh. Tak kunci, ndak kunci ya Allah Ta'ala sudah. Habis saya lamun sudah hati nenek terkunci, jangan harap iman bisa masuk. Kalau hati nenek terkunci, jangan harap mau melihat kebaikan. Amun telinga nenek dikunci Allah Ta'ala, jangan harapnya mendengar ajan itu gini muar barang mendengar ulang azan. Nah, wala absarihim gishawa. Nah, penglihatan mereka gishawa itu artinya apa? Tak tutup sudah habis. Amun sudah tertutup napa? Apa fala yubsirun la haqqa. Kada pacangan maasi napa nang dilihatnya tuh nang dilihat bubuhannya tentang kebaikan ya atau tetapnya kada mau buat kebaikan, matanya kada hakun, telinganya kada hakun mendengari, pepadah kada mau masuk, iman kada mau masuk, sononoh be iman ya be imanan aja, sumbayang 5 waktu tertinggal, muceh sudah. Nah, azabun azim, walahum azabun azim. Makanya membaca nenek walahum adzabun azim, agak sedih sesuai dengan ayat yang dibaca, sesuai dengan lagu, bahwa lagu nenek napa nang dibaca nenek walahum adzabun azim. Ini sautannya jangan toib kada mau, Allah kada mau. Naudzubillah min zalik. Naudzubillah, hendak kada jangan sampai dikunci hati oleh Allah Ta'ala, dikunci penglihatan, ditutupi penglihatan, dibutakan matanya, ditudikan telinganya,
kebaikan kata kau masuk di hatinya. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Jangan tahu khair, Allahu Akbar. Wah, itu pengakibat orang kada tahu artinya. Adzabun azim tafsirna apa? Qawiyun daimun, siksaan nang berkelamaan, berkekalan. Azab Allah Ta'ala tuh keras, sakit, menyakitkan, bukan main. Ini sudahlah Indonesia, aku ada anak berpendelai kisah negara nih. Nah itu asbabun nuzul ukhrujul Fariyabi wa Ibnu Jurair an Mujahid qol arba'a ayat, 4 ayat itu min awal, daripada awal Al-Baqarah, dari surah Al-Baqarah. Nazal tu aku turunkan fil mukminin, pada orang-orang nang beriman. Jadi nenek acuan bagi orang nang percaya lah Allah, supaya jangan sampai tak kunci hati, tertutup mata, ditulikan telinga, kebaikan kada mau lagi masuk ke dalam akal dan hatinya, hingga inya ini kena mun mati dapat azab nang sangat pedih. Nah itu pangkasimpulannya sudah. Allahu a'lam bishawab. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan berkah.